Shubor nakaslem jong unongsan hima. MDC Shimet Naramrai Jerngam Uba Lurshai Kharbani Ulakantu yak Executive Committee hapu gajingalam kaseng Voice of the People Party. Bakin yaklat no yak kabaladep hendai kidei ban sedang thamai nang ni syakman. Kani gajing penpau Uba Lurshai kadei haba uwanra yak amat jingakren ni kat motion halor gajingmang pisa hakatanat Legislative jong Khasi Hills Autonomous District Council. Uba Lurshai ula penpau bu ulu yi hakini kisngi baki samla ki hab bandej yeng besar hadian belasyak pensange ekakam kejongki hendai kani kamdei kejing bakla jongki samla kadei kejing bombyang kerukam thongkam kumta ula kentu ke isi balada ki kwa ban penkela de ban sedang ya ke bathamai omdei ban khli ya ke baladam hakani kisngi kot jongka dorbar ke KHADC Uba Lurshai Kharbani ula yo ban wanra hadu khandai tali ki kat motion banyakran ni kejing trekam jongki tanat bapher Sibun syuknar dan beram bak lailat biang sesin tiang kwa ban kren bun hakne handai kwa ban ai kublai yak isiru mo namar hadin ba kerja kajing etungkam kunu kundam hakne ka konsil jugi kedin kata ka isi kalala ban thau kata recruitment committee mo namta ban yo ban bit tino dan syukmat tinga ai kublai ru ya ka isi halor kane kamat tinga kwa ru ban syukmat ba isi ru mo kan polono ya ta civil stroll nama kompetitif hi ba nadu bagi stang yang ni ke council omdon manu follow yang civil stroll badi ta tahu ba bun ke jing kunu kram hak ni council tengis kemba anish kumat ba ka isi mo makan ya persang ban follow no ita ki civil stroll knang ban light no ita ki tungkam mo kunu kram hak ni council ngiru ba makan ngi tu ki khna mo ki jungi samla ba khaple chet kod yingli ing south kajing semua juga kamdei ka jing bakla juki ndei ngong bai kadei ka kersluti jong sistem mak sistem kala fe lempa ti ban lai banja kumne nang niskmat ngekerpat ba isi kadei ban stick bait katkum ke sesrol bat kadei bandon la ka jong ka independent body company recruitment committee ban recruit ya kiniu vacancy hapok council dengan kuat aru berperkenau ya ka isi mo jingsha ya ke baladap ngide men kelat no ya ke menor ada ngide men stang no mai mentah jangi skemba nang nes kumat ba ka isi ru bakan dia bet ya tino bat ngide kelat no mde shun thaidin biang ya kita baladap hari ngide stang thmai ti ke jingkerpat junga ta mentah ya isi ti keju ko weru ngakwa kepat ru mo ya isi ba bade ba kenika number state ru ban long bala ban ya berkatlam mo ma tenteng ngi ki bom don jing don sem apo shilong ni hapsa hi apo mawstel tenteng umlong ban sa syu mai iba kita tang kita tasbin ki jabo jubai gelong bala mo warada i chairman jungi don mir ma kepat mo ya piru nama kani kadi ka department ba pej ba pi bang kepat ba banai mo repairing kamtam bangin yo pan ya sa no namar dada om yo repair ndong teman sa tenteng tang banyilam ya ki nong Kristian nai kita ki badan kam ni tenteng ilaran dalam kamral de namar nasional nong gi ong ba kan kamrai misi te ki la community ba ka khuj ba nai rungman apo molong thik kum ke re tikani wanra ru ya jing ja brom mo tenteng kan mau ba uni benai baladap wanra ki beri junga ki ong ba nani skmat ba lur nai wanra syuk ha member jung pi ba ngi syong apo kamera jong elo rang pha tingkerpat ba instat khnang mo ibade ba kanika maintenance jong ka MLC hostel ro ti keju kapor ko kan mau mo ya ka isi bro ko wei kumju ro ki members badon ke jingjia thamula le se ha ni banai de phat atrik mo kata sni kha jong upanda jong council ni ba tu media ba i ba kadon ke jingia that ita ki nap mo apo ka kompon bar don ro mo bang puak ban kena hne ka ying ama ke ilaran yangi mo kum members ama nimbrom ya kita kaskika jong tawriu ko khat jung khasi jungi i ba ki sembal le ngi dang bakla ba kadon ke practice balada don ke ka ski ka bakerpang mo hakne ka council i ba ki khot jung isi ki ju pendon burong mangiru bar ki pressure group bat ki ru ki ilam san petain nei ilam jong nang senang kiwan ban bu sentiu tengah community ba
nenish matru ba ka isiru ka ben pej bahai ka neru ngakwa ba ngide ben ai burom ya kiriu krau jong ka khasi jongi ti tang kini ki kantin chairman Blesibun to ko Blesibun dan manang no kwa bat sementa syukur pada burom ngarung ayang ban support ban kerja ni ka court motion ka belawara do member na po Mountain Court ai kublai yang moba la ai ru ka jingkran ka sultanat ba jingmut ngasudan ban at ka tukat ni suai kata ngaso kendit ba ngai i ka jingyang we ni ki member ban ong ba ngimla ban move ki ka court motion haba ya ka court motion la ada periang ba ka judairu ka rukom ba man kapur namar balai ba haka edi rules Klam mention hang ni bagi numla ban bu court motion ya ka legislative kan. Jendala amen ya kani kata kamu nginumla. Namar haka edi rules ka kam tho bagi mla. Tina ta kadau nasarai kanum don ganun ngajing per tat onda la amen ya ka edi rule. Bat haka ju ko poru ngakwa ban kan mau ya ka yeng ba ni don lightly ki wing. Haka ni ka council ka jungi Dagade ka judicial, ka executive, bat ka legislative. Bat siyong tanat ba ka legislative? Katkum ka resolution jong ka 1986. Ya ka bala pas akan ni kaye. Lai bor ya fisherman. Lai ka bor ka bakham kerpang. Nakabanta jong fi kum Sherman. Haka ba fidon law jong secretary. Uba pej, uba i, uba penian ya kejingbet kejingbiang jong kani kawing nadu kaba sil kitulok nadu kaba appoint ni kinong tray bat kum ta ter bat khamtam ban pej ya ka MDC hostel kai kejing kwa chunga ban kran halo kani ka kran kalong ba ngala kran haki por ki baladap bat ngala persyang ru ban initiate ki por ki baladap Bakala day kapor bangi de ban amend ke di rules ban I full power what kum UDDO bau secretary jong ka legislative rengkat kabor ka jong fi ba pindon ru what ya ka financial power kum belong hapo assembly secretariat kenang ba kan long totally separate But haka jo kapor da kani ka resolution 1986 ka isi kamla ban direct epi kanu namar la aibor epi full power dai na kata kadaw nga le si fi so thu ya kani kapor ka bafidon but habay dai ba kani ka budget kum mangalakran na kasistang ka bangalengo kalong ba balai kali ni biang kani ka supplementary expenditure ni hakali sistem mentapat kin jubab yang halor kay hatu kay tengku pagatakaan ya tengku pagatakies ya tengku pagakut ngamtip la kadon yang kakut kies mentah po high court kabede ba ka tenat ka jong fi Sherman badang rodok Lada kamdan balai kali mi pat kani mentah hapo ke supplementary kata ke supplement so called supplementary expenditure 24-25 lada kamdan kanu ka court case atharai firu kin menjur Mr. Sherman kumno kan mi kani kumno mi ngai fi crumble bang akran kan please akran dia kani ka jung sokhya Mendai bang aku dong, mendai bang awak down, mendai bang along emotion. Nah kerana dia kaji peniak renti, wat kenyum. Namar bang aku aban peniak renti. Masa cakap. Nah kat thong ke jongahi kalong ba, kum bang alak ong mentan. Apa ai ke isi bangin amen dia kani ke edi rules. Ban ai ka full power dia. So pindon ka bor, ka kerpang, kum balong speaker. Hapo assembly lada ka bodolan
Territorial Council kadon yu speaker apo council belai ngiru ngimla mandon yu Sherman upadon ya kejuk karang speaker member ulah keren sibun mobo jangan ni apa day bat ka ying ka MDC hostel hoi hang ni ngai balamang sekolah na try na kaliang ka jongki petlam ya ka ban pen internet pen khoj ya kanika hostel ka jongi kum ki MDC bahkan long ka babet babiang ban hang ni ro ngai iba kum bala julong hakis nam ki baladap kadon gani ka DG ka bangi ong ka discrimination grant lado Sherman Deputy Sherman LO bat ki members angai ba ya kani nakaliang jong pi kum Sherman pin bah rengkat ya baru ki member ibadon agani ka yin kibaya ka tulok fisiu na ka office ka jong pi ngisukmen ruba hakisam ki beladap nyala ban play ya ka library kermen ba nakaliang ka jong pi ru pindang yo ya kalat banang pen bah susu banang kampen bit pen biang susu ya kani ka library ka bangidon ka balik si kan long ka jingirau na ka banta sibun ki student ki jongi ki bajuan ban kendu ingi na ka banta ban pan ha ka bedei bat ka research ka jongki ka jingwat penia ka jongki ha ka bedei bat ka sensar ka khadar lani kata ka bangi ong ka traditional custom ka jongi kum ki kun kasikara member ibadan burom na po mau tengkut na ngambakala ilabu ikawi jingkeli hawe dai bagamap aki na po mau tengkut o na po motion road Rambrai. motion road ilabu ikawi jingkeli haki ni ki session ki baladap hawe dai bagamap jangan ngai bana ka office ka jongpi insin kiai kani namar bangai i hang ni kaladon ka budget allowance dan ka jingmang tengka habede bat kani te kendiat rong supaya ban penpau ni ba kadon ka jing ngau na kaliang jong kini ki nong ai kubur ki jong i ba ka na ka post ka por kani kamde ka sin ka beringkong habede ba kani ka sound system ni teng gini reporter gitu ni bersyok hati hajrong di ong bangi biok sengawi biok snow ya kejing ya keren ke ni namar ba ka sound hati kambiang tengah kerpat ya pi ba kin sobhaban tetlam ya kani ka bantaru jangan terai tang itahi na kaliang ka songai ya ka pangadon ban keren ha kani ka por ba na syukwa tang kata kejing pensyai kum pangalaban nganom repeat ngai tu iam la yo snow ya ka pangalan keren tang ini kentir na kaliang ka songai please bun Sherman. Lain, dan menunggu kau bersih mentah. Dengan lain ya, iam charge by saya. Kulai sibon sa sian syongklor bodon buram. Bat kumcuru ya MDC bodon buram mo sungkot ibala move ya kani kamus cut motion. Kumcuru LO ibala kersian ya kani cut motion ka bedai bat kani ka keran number 6 syukur bulan buram hakabaydai bat kajinglong kajingman chong gani ke MDC hostel kong na skong banong banadu kasien ke banangkong kalak mi buon ke kajing keren hakabaydai bat kani ke MDC hostel khamtam nakal liang yatai bat kumbang yui ya ke ba layat menta wala dampat la ban penbah ya ke building lani kiwi ki jingdon kam ki bayadai bat kani ke MDC hostel kadang long hi kumju ngangai kumala penpau nakaliang chong ki khot ke lang yatai haki por ke balalai kitu ke bakimat haki por ke bamanshwa ke bi por manshwa ngangai menta kala duna
barak ngakermen scam ba lengba kecing simkia lang pengbaro kamtam hapo ke jurisdiction ke jongpi kiai baro kinang bha kat manang yang kapor hagaju kapor nas ngawur bon ong ba lada kacing yo ka jongi ha ka bidai bet ke revenue ka ba ni persyang ban panbha ka kom lum ka jongi kanang kham kieu na ka wei ka por sya ka wei ka por ngai ke cing pentikna ba kiai ke beduna kumbala kedau na kaliang chung NO kane ka sound ka bangyesong apo kane ka ye nga bakantang na ka banta ki media ka caka bakin yang lane ka caka ka bakin syong ngin sala ban mang hagi por ki banangwan na ka banta ka jingnang panbha syusyu ya kane ka jieng ka badan buram ka chungi bat ngangai ru kumba nakaliang jongelo lengba ka jingi terilang kumbala penpau na ka por syakapor nginang la haka banyete bani ai jingmot haka ban penbit penbiang ya ki beduna la kalong na ka banta ke MDC hostel la kalong na ka banta ke cingdon kam makani ka legislative wing lani kumban syongno wat panyaya rengkat kumba lapasyat cingmot panuan ra lengba ka amendment ya ke idirul ba ka jingi terekam kadeban nang baha kat ban ngami na kapor syakapor tengah kermen bagi por ke bansawan in senang la ban le ya kata dagi cingi trelang paro kenang ba kakam kanang phu kanang pien pada ba phai sekani ka banta ka bana kaliang chong ILO ipa ni ka jing pensyai bidai berkene ka supplementary expenditure ka badon akani ka page 42 ngakren me ka basyai ni bakane ka dei ka mang kabangi thau na kabanta katulok chung bitu kisangot ki staff ki barung ke SD ngadu Julai aracara usau lumbolong ke isi ya imobile chung kani ka cut motion one withdraw ya ka cut motion chupi syukur buram suka berat kiat kalau mover kalau ketukan kajing khat langkat kat kum ka record ka bangapan na po ka office ha tu ka sngi ka khat trik Jun ngalakli na ka office ka ai bandai yang ka disconsul ki jule ha bade kum tu ka sngi kha jong JM le khosro na kaliang office ki ong ba ko ba julong ba ki ka de ka sngi ka na pembra kum sngi shooting but kapag ju rakhia na kaliang office pa de kasi khla ju kata kapag ju bu sentio di program di organize jadi na barta kadao andre haga to ka jingjab ju to skin na kaliang ju nga mas i ngala de ong is ka tri ba syukos yo to brio bale to ta